Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, kita ucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah Ta'ala selalu memberikan nikmatnya kepada kita. Allah Ta'ala tiada putus-putusnya memberikan rahmat kepada kita, baik itu nikmat rahmat nisbah badan kita. Allah beri makan kita, Allah beri minum kita, Allah beri pakaian kita. Cuma nikmat yang paling besar bukan nikmat nisbah badan haja, itu adalah nikmat nisbah hati kita, ruh kita, batin kita, jantung kita. Nikmat apa yuk? Nikmat taufik hidayah dari Allah. Kalau nikmat makan itu nikmat ammah. Taat kada taat, ibadah kada ibadah, seberataan diberi makani Allah. Jangan nang sihat, nang gila gin makan. Nggih, kalau hidayah itu adalah nikmat khassah. Kada seberataan Allah beri hidayah. Buktinya, hidup ini ada urang nang baiman, ada nang kada baiman. Berarti urang kada baiman, urang kada dapat hidayah. Baiman sudah. Inggih, ada jua nang taat, ada jua nang maksiat. Berarti urang maksiat, urang nang kada dapat hidayah. Nah, berarti hidayah itu kada sabarataan Tuhan bari, cuma kalau nikmat makan, minum, pakai, itu sabarataan Allah bari. Karena Allah itu Rahman. Rahman itu Allah memberi nikmat zahir. Adapun hidayah, taufik, itu adalah Allah bersifat rahim. Rahim itu khassah lil mu'min. Khassah lil muhsinin. Khassah lil abidin. Jadi kita bersyukur, nggih, Allah Ta'ala menjadikan kita nikmat, baik itu nikmat di awak, bahkan nikmat di dalam awak. Inilah disebut tamamun nikmat, kesempurnaan nikmat. Apa artinya banyak beduit? Cuma kadada hidayah. Ya kalo, Jumat lalu cilingan, dicilingi sidin warai. Ngaran gin cilingan. Sumbangan, dasar sumbang, aur nyawa bapintaan. Dinta. Di rumah tu biar dua tiga Al-Quran basusun, mun kadada hidayah jangan harap tabaca Quran. Remote hari-hari ja di tangan lawan HP. Ni kada manyinggung kada, cuma bahadapan. Nikmat hidayah ni nikmat besar. Rumah biar barait lawan langgar masigit, mun kada dapat hidayah jangan harap turun ka langgar ka masigit. Dinta. Jadi oleh karena itu kita pinta mudahan hidayah sampai ka mati. Amin ya Allah. Dinta. Anugerah besar, nikmat besar. Nggih, kita sudah keluar daripada bulan Ramadan. Nggih, kita menyempurnakan kewajiban kita, rukun Islam yang ketiga, yakni puasa. Syahadat, sembahyang, puasa. Adinta. Kita bersyukur, kita ni urang awam, nggih, urang nang daif iman kita, lemah ibadah kita, nggih, Allah Maha Tahu, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah kada memberati hambanya kecuali kadar kemampuan hamba. Alhamdulillah, Ramadan tu sabulan ja. Jaka Ramadan tu 2 bulan. Jaka, cuma urang jaka mati sudah. Jaka sombong, jaka tarup, jaka tingkir. Nang hidup tu Jakaria aja. Nah, dinta. Jadi seandainya lau harful imtina, bukan in, bukan iza. Nggih, seandainya puasa Ramadan 2 bulan, wah ya Allah ya Rabbi. Sabulan aja sudah, apa ngarannya ta? Ibaratnya iwak di dalam biskum, tuhuk kana haru, kana kacau, sisiknya tacabutan, Napa ngarannya ta? Gundul. Aninta, napa ngarannya kisai? Kisal. Lingu. Napa tu bahasanya kada tahu jua ulun ta. Nah, dinta uma, ya Allah, ulun gin melihat anak ulun kiri kanan ulun nah. Puasa inya. Pian tarawih, anu, sahur, makan sahur, makan sahur bangun. Apa kada sing bajuan? Kada sing bajuan. Ngaran urang guring. Kada sing bajuan ulun lihat mah, ya Allah ya Rabbi, untung puasa sebulan ja. Ulun lihat awak anu kaya kasasam anu dah, kaya apa ngarannya, kaya bilalang sambah. Uma ai ramping awak. Nah, itu tuh untung puasa. Jakanya 2 bulan jadi kasisiur. Tahu jua kasisiur. Kalau bilalang sambah bujur ai ramping, cuma beburit. Bilalang sambah tuh. Kalau kasisiur pinggang kadada, burit kadada. Tuh gin mata mencungul. Nah, ini ta. Busung lapar ngarannya. Jadi alhamdulillah Tuhan tuh mah kasih sayang banget. Sebulan dia, jakanya 2 bulan kaya apakah? Nah, ini ta. Nah, jadi anugerah besar, nikmat besar. Nggih, kita di bulan Ramadan ada dua yang kita dididik Tuhan. Selama bulan Ramadan ada dua yang dididik. Karena di dalam diri kita ini ada dua. Nah, nang dua ini pun terdidik di dalam Ramadan. Satu, di bulan Ramadan tuh ada namanya madrasah akliyah. Madrasah tuh sekolahan, akliyah tuh akal. Nah, jadi akal kita tuh dididik selama bulan Ramadan. Apa yu didikan selama Ramadan? Nah, kita ini bersyukur, inggih, kita ini ada kuliah subuh, ya kah? Ada kuliah duha. Kalau di Pondok Pesantren Raudah nih kuliah duha lah. Kuliah duha lah. Kuliah duha. Langgar-langgar masjid-masjid kuliah subuh, ada kuliah siang, ada kuliah habis asar. Bahkan ada jua ulun lihat kuliah habis tarawih. Kurma ngarannya. Kurma tuh kuliah Ramadan. Nah, dinta. Nah, berarti munnya kita hadir di majelis ilmu, nah ini nih, nang kita duduk-duduk semacam ini, inggih, ini adalah madrasah akliyah, sekolahan akal. Dinta. Akal ini wajib sekolah. Akal wajib disekolahakan. Oleh karena itu, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wa muslimatin. Sekolah tuh hukumnya wajib, nuntut ilmu agama tuh wajib. Karena di dalam diri kita nih ada tiga kekuatan. Satu, ada kuatun syahwatiyah. Di diri kita ada kuat syahwat. Syahwat handak makan, syahwat handak kawin. Nggih. Itu syahwat handak bejalanan. Itu namanya kuat syahwat namanya. Dan di dalam diri kita nih ada namanya kuatun gadbiyah. Gadab itu artinya marah. Manusia nih bisa nampiling urang. Manusia nih bisa nyambati urang. Manusia nih bisa merampok, mencupit. Nah, dinta. Manusia nih bisa jadi saitan. Napa nyawa nih jar, urang ditampilingi kasasaitanan jar. Nah, berarti mun nampiling urang tuh jadi saitan ngarannya. Dinta. Nah, jadi itulah diri kita. Ada kuat gadbiyah, ada kuat syahwatiyah. Ya kah? Nah, dinta. Nah, yang ketiga ada kuat akliyah. Di diri kita nih ada akal. Ada, karena manusia itu makhluk yang berakal. Al insan hayawanun natik. Kita nih ada akal. Nah, cuma akal itu satu. Sedangkan syahwat satu, gadbiyahnya satu. Berarti satu lawan dua, siapa menang? Satu lawan dua, siapa menang? Iya, pasti dua. Main keroyok. Oleh karena itu, kayapa caranya si akal nang satu nih nah kawa menghadapi syahwat dengan gadab? Caranya satu, si akal harus bakawan lawan ilmu. Jadi munnya akal bakawan lawan ilmu, si akal sebuting itu jadi superhero, jadi Power Rangers. Inya jadi Superman, Superboy, Supergirl. Ngintu tuh bujur ta. Jadi akal itu kada mau tajarud anil ilm. Inya kada mau akal tuh sunyi dari ilmu. Kalau akal sunyi dari ilmu, dua lawan satu akal pasti kalah. Apabila akal bakawan lawan ilmu, nah, katuju hadir di majelis ilmu, katuju badedangar. Nang katuju badedangar gin kaya apa kah? Nang surban di bahu ni gin kaya apa kah? Paham? Cuma setidaknya apabila ada akal bakawan lawan ilmu, si akal ni ada kekuatan malawani nang badua tuh. Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan katsiratan. Berapa banyak jamaah yang sedikit mampu mengalahkan jamaah nang banyak. Satu mampu mengalahkan dua. Akal mampu mengalahkan syahwat. Akal mampu mengalahkan gadab. Kuncinya satu, akal jangan kada sekolah. Mudahan katuju badedangar. Ini nang anum-anum kiri kanan ulun. Ayo, ayo mengaji, nuntut ilmu agama, beuntung ai. Ha, diinta. Nang tuha gin mengaji ja jua. Syaikhun muta'allimun khairun min syaikhin jahilin. Tuha hanyar mengaji lebih bagus daripada tuha kada sing mengajian. Iya kalo? Ini mana tuha, bungul pulang. Inta, rugi, rugi. Hidup ini sekali dua kali akhirat. Mudahan katuju badedangar. Amin ya Allah. Ha, dia tetap. Jadi ada madrasah akliyah namanya. Terdidik, terdidik. Nah, diinta. Yang kedua, yang kedua, yang kedua. Yang kedua, kita bersyukur lagi di bulan Ramadan ada madrasah nafsiyah. Sekolahan nafsu. Nafsu kita didik. Nya ada akal, ada nafsu. Ini di hati kita ini dua kamar. Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji. Kullu baitin, setiap rumah, ai kullu qalbin, setiap hati. Berarti hati itu mirip rumah. Di dalam rumah itu, di dalam hati kita tuh ada dua ikung, dua makhluk Allah. Pertama akal, kedua nafsu. Si nafsu ini nang syahwat, nafsu ini nang gadab. Yang tadi nang badua tuh cabangnya tadi. Han. Jadi di dalam hati kita nih ada dua kamar, ada dua orang. Pertama nafsu, yang kedua akal. Kita lihat di rumah. Ini rumah nih. Pian mun ada beisi rumah, ada di situ kakanakan, baik anak pian atau cucu pian. Nggih. Kira-kira rumah tuh simpun bahamburan? Nyaringi sadikit, mangurangi ngantuk. Tahu ai pada ngantuk. Inta siang tadi kan raya bejalanan ka hulu ka hilir, parut kanyang, makan tapai, macam-macam. Inta tanya parut ni munnya kancang mata kandur. Nggih. Di rumah tuh mun ada cucu, ada anak kakanakan, pertanyaan ulun, kira-kira rumah itu simpun bahamburan? Pasti bahamburan. Ya kalo? Nah, ya ai. Nah, di itu tukang hambur kiri kanan ulun. Itu tuh bujur, nya kakanakan, kakanakan. Kakanakan tuh nya kada beakal. An-nafsu tuh katifli di Burdah. Nafsu itu seperti kakanakan. Nih hati kita nih nah bahamburan, ria, ujub, sum'ah, penyarikan. Ini hati kita nih bahamburan. Handak inta puji. Macam-macam hati tuh, tuh penghamburannya. Siapa nang katuju bahamburan? Ya nafsu. Kita nih benafsu lah. Nang katuju inta puji itu pasti nafsu. Nah, itu tak. Jadi alhasil di rumah tuh mun ada kakanakan pasti bahamburan. Pertanyaan lagi, yang menyimpuni hahamburan urang tuha kakanakan? Nang sadang. Nggih, pasti nang tuha. Nang tuha beakal. Nang tuha tu nang besesapu, nang tuha tu nang belilipat, nang tuha tu nang membuang ujub, ria, sum'ah. Hidup ni mun mau beakal, menggunaakan akal, insya Allah pemurah kada pamalar. Yang pamalar tu nafsu, yang pemurah tu akal. Mudahan hidup menggunakan akal, jangan gunakan nafsu. Amin ya Allah. Nggih, hidup ni pasti pilihan. Ya kalo, ajan subuh pilihan tuh. Sembahyang guring, guring sembahyang. Itu pilihan. Ya Allah, nih puasa Ramadan nih pilihan. Puasa kada, kada puasa. Pilihan. Hidup nih pilihan. Ada babi, ada sapi. Kada nih bujur, hidup nih pilihan. Ada masjid, ada dugam. Ada ibadah, ada taat. Hidup pilihan. Mudahan kita jangan salah memilih. Dintu tuh mengapa Allah mautus Al-Quran. Itu tuh Allah mautus Nabi Rasul. Itu tuh Allah datangakan urang alim. Supaya apa? Menunjuki nang ini nang diambil gitu. Jangan. Inta. Mudahan jangan jauh lawan urang alim. Amin. Nah, jadi bulan Ramadan kita dididik nafsu kita. Tuh tarawih tuh nang mendidik nafsu. Tuh tadarus Al-Quran tuh nang didik nafsu. Tuh puasa Ramadan tuh didik nafsu. Itu bukan sekolah akal. Akal mun handak pintar, masuk pesantren, masuk madrasah, masuk SMP, SMA, kuliah S1, S2, S3, S apa lagi? Es campur, es nyiur. Itu sekolahan kita nang di kampung. Han. Itu mun handak pintar. Nih kita nih kapingin pintar nang di dada. Nya pintar tuh buntungnya ada dua. Ada pintar di atas gulu, ada pintar di bawah gulu. Tahu gulu? Leher, leher. Gulu, nih gulu nah. Pintar tuh ada dua, ada pintar di atas gulu, ngarnya pintar intelektual. Nih nah pintar utak bepikir nah, bepikir. Urang bepikir tuh pasti di sini andaknya. Jadi mengetahui urang tuh pintar intelektual, cerdas otaknya, dangarakan inya bepandir, dangarakan inya omong, dangarakan inya ceramah, dangarakan inya bepidato, dangarakan inya khutbah. Munnya ilmunya melaut berarti urang tuh pintar. Munnya ceramahnya ngitu-ngitu haja, nah tuh sadang tak? Sadang kurang belajar, kurang mutalaah. Jadi handak mengukur diri manusia itu kecerdasan di muntungnya. Dinta. Yang kedua ada pintar di bawah gulu. Nih gulu nih, cari di bawah. Jangan terlalu bawah. Ini dada sini nang sebelah kiri ini nah, nah nang dada ini nah. Dinta. Ini ngarnya pintar spiritual. Pintar akhlak. Nang wa innaka la ala khuluqin azim. Ahlul ilmi katsir wa ahlul adab qalil. Urang beilmu banyak, cuma urang nang berakhlak sedikit. Ya Allah, banyak nang pintar. Bedasi, bedasi, bepangkat, bepangkat. Cuma korupsi. Kira-kira urang tuh pintar kada? Pintar. Mun kada pintar kada bedasi. Kada jadi menteri. Ya kala. Cuma pertanyaan, duit rakyat dibantas. Kira-kira beadab kada? Kada beadab. Ya kala. Han, itu tak. Jadi oleh karena itu biar saban tahun tulak umroh, tulak haji, saban tahun cuma duit rakyat dibawa. Pakai kain ihram, labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik. Ujar malaikat kada baik. Di hadis targhib wa tarhib itu la taib wala sa'daik jar. La taib itu kan kada baik, wala sa'daik itu kada beruntung. Karena sa'adah itu kan beruntung. La taib wala sa'daik. Nah, dinta. Napa gerang? Duit rakyat dibawa. Dinta, biar beumrah saban tahun, behaji umpama saban tahun, cuma duit urang dibawa. Nah, dinta, pintar-pintar, cuma kada benar. Dinta, mudahan kita berakhlak mulia, amin. Mudahan kita pintar keduanya, amin. Pintar intelektual, pintar spiritual. Mudahan alim, mudahan berakhlak mulia. Itulah disebut namanya takwa zahir dengan takwa batin. Ittaqullah haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Nah, dinta. Jadi takwa zahir itu dengan akal, takwa batin itu lawan hati. Keduanya harus cerdas kita. Jadi pintar spiritual melahirkan takwa zahir. Pintar intelektual melahirkan takwa zahir, pintar spiritual melahirkan takwa batin. Karena takwa itu ada dua, ada zahir, ada batin. Cuma ada pelajaran yang masalah hati nih, hati. Bulan puasa ini ternyata didikannya luar biasa masalah akhlak. Nomor satu dulu nang nyata, selama bulan Ramadan kita pasti dididik sabar. Karena puasa tuh sabar. Kada kawa kada sabar, karena mun kada sabar, kada puasa. Ya kalo? Sabar kita nih padih parut. Sabar tanggurukan karing. Sabar lamah lintuhut. Lintuhut karas, Guru ai. Mun kada makan kelitiran jua ai. Han, sabar. Yang ulun tiring-tiring pian sembahyang asar berjamaah tu nang ulun tiring-tiring. Jangan nang tuha, nang anum gin turun handak sujud tu bedahulu tangan nyar lintuhut. Kita ni kan Syafi'i kalo. Di dalam kitab Syamsul Munirah, Syafi'i itu munnya handak sujud itu lutut dulu hanyar tangan. Munnya bedahulu tangan hanyar lutut, itu mazhabnya Maliki. Paham? Coba kita kaji fikih. Jadi nang anum-anum, nang gagah-gagahan ini, nang langkar tu lutut dulu muntung ai, hanyar dua tangan. Cuma kira-kira nang tuha-tuha nang di luar, nang di dalam ni nah, nang umur 40, 50 nintu, ayulah pian umpat mazhab Maliki, turun itu bedahulu. Nggih, tangan. Mengapa gerang? Karena kita paham. Karena kita nang tuha ni terkadang ada vertigo. Vertigo tu rancak pusing, hanyut, sakit kepala. Nggih, entah itu darah tinggi, sudah darah tinggi bisa hanyut lah. Atau asam lambung, bibis naik ke ujung hati, dipicik menggeriak. Kalau dokter menyambat GERD, GERD itu kan asam lambung, maag, mahir. Nah, di data. Nah, tu munnya naik bibis bisa handak maulah raum. Di data kolesterol tinggi bisa handak maulah hanyut. Ya kah? Kurang darah gin bisa maulah hanyut. Tahun tu kurang duit lih. Nang tuha hanyut lah jua. Nintu. Munnya hanyut, ayalah bedahulu tangan hanyar lintuhut. Jadi untung ada mazhab Maliki. Jadi ikhtilaful ummah tu rahmat, berbeda khilaf ulama tu jadi rahmat. Kita terkadang kada kawa jadi Syafi'i tulin. Kada kawa. Kada kawa. Untung ada Maliki. Untung ada Hambali. Ha, ni data. Pian nang hadir di sini, pian bisalah beurut? Bisa beurut. Biasanya pian munnya beurut sampai ke tampaha lah diurut? Atau inggan lintuhut haja kah? Nang bisa taliwat, berarti kan taliwat tu sampai ke burit berarti. Nah, munnya sampai ke tampaha pian beurut, berarti kita umpat Hambali. Karena bubuhan Hambali itu auratnya itu satu aja, aurat kubra, yakni kubul dengan dubur, kemaluan muka, kemaluan belakang, tampaha kada aurat. Kita Imam Syafi'i, Imam Syafi'i ini apik luar biasa. Ulun bangga mazhab Syafi'i. Imam Syafi'i apik, tagatuk bini haja batal, tagatuk apalagi menggatuk. Imam Syafi'i itu apik buntung ai, apik banget Imam Syafi'i itu. Han, membasuh kepala haja tiga kali Syafi'i itu, talinga sidin beasing, apik Imam Syafi'i itu. Dintu tu apik Imam Syafi'i. Beakad, tukarlah, juallah. Imam Syafi'i, masya Allah, apiknya luar biasa. Dintu. Imam Syafi'i tampaha ni aurat. Jadi aurat tu ada dua, ada aurat sugra, ada aurat kubra. Aurat sugra tu ya tampaha, aurat kubra itu kamaluan muka, kamaluan belakang. Nah, berarti munnya kita beurut sampai ke tampaha diurut tukang urut, berarti kita umpat Hambali. Rahmat kada? Rahmat. Ha, nintu tu. Bisalah besuntik? Dokter menyuntik di mana, Raja? Nah, nah, nintu takaluar pipi burit. Nah, nintu takaluar pipi burit. Dintu. Jadi kita nih alhamdulillah. Jadi terkadang kita kada ngalih-ngalih, kada nang kaya becadar bebinian. Kita Indonesia kan sabarataan kada nang becadarnya. Padahal nang becadar itu Maliki becadar. Nggih, kemudian Syafi'i becadar. Lihat Tarim Hadramaut. Ahmad bin Hambal, Hambali, lihat Makkah. Itu becadar. Dinto. Yang kada becadar itu satu aja, mazhab Hanafi. Lihat Pakistan, Afghanistan, Suriah. Itu tuh mazhabnya Hanafi. Nya munnya ada tabuat tan-tan tuh Afghanistan, Pakistan, Uzbekistan, Kalimantan lain. Itu tuh Hanafi itu. Mesir tuh Hanafi jua ada, Turki, Turki. Nah, itu Hanafi. Jadi Arab-Arab di sananya kada becadar. Dinto. Jadi terkadang kita kada kawa jua Syafi'i itu tulin. Mudahan jadi rahmat. Jadi sekali lagi nang anom-anom, itulah puasa, puasa tuh didik kita sabar. Sabar parut padih, tenggurukan karing, awak uyuh. Pasti sabar. Cinta. Satu. Yang kedua, yang kedua puasa ini mendidik kita apa yo? Mendidik kita pemurah. Mudahan jangan pamalar. Amin ya Allah. Ulun lihat di dalam kitab tafsir Sawi, ketika turun ayat ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, turun di bulan Sya'ban, nggih, ayat perintah puasa tahun kedua Hijriah, itu sadrul Islam, pemulaan Islam asalnya takhyir, bukan ta'yin, kemudian dinasah kepada ta'yin. Buka kitab Warakat, Usul Fikih karangan Imam Harmain, gurunya Imam Ghazali. Jadi asalnya takhyir, takhyir itu suka pilih. Pilih puasa atau pilih bayar fidyah. Pilih puasa, bayar fidyah. Sahabat itu pecah dua. Yang mana-mana yang sahabat susah, yang miskin, milih apa? Pasti milih puasa. Handak bayar fidyah, duitnya kadada. Barasnya kadada. Itu asal pemulaan Islam. Sebelum dinasah, sebelum ta'yin tertentu puasa. Nah, dinto. Nah, jadi sahabat yang milih puasa. Urang miskin bagi urang puasa itu biasa aja. Karena di luar Ramadan gin urang puasa. Banyak kada beduit. Paham? Dan itu. Nah, ketika adapun sahabat yang sugih, sahabat yang beduit, gawian bedagang, barangkali arinya panas, atau sahabat nang berkebun kurma, atau sahabat nang begaduh unta, kambing, ya kah? Yang beduit-beduit, kira-kira pilih puasa atau pilih bayar fidyah baras? Beduit, beduit. Pasti bayar fidyah. Nah, fidyah tuh ke mana diunjuk? Lawan si miskin puasa. Maka si miskin nang puasa ada baras gandum macangan bebuka. Tuhan tuh politiknya, siasahnya harat. Allah melajari urang sugih pemurah. Cuma dinasah sampai sekarang, sugih kah, miskin kah, seberataan wajib puasa. Kadada lagi bayar fidyah, kecuali ibu hamil, ibu menyusui, lawan urang tuha bangka, ada bayar fidyah. Selain itu dimansuh. Nah, dinto. Berarti kan pelajaran sama ini. Puasa itu sebenarnya mendidik kita berbagi. Jangan pamalar. Kita di luar Ramadan berapa kali makan sehari semalaman? Pasti tiga. Satu aftara, dua tagadda, tiga ta'asya. Makan pagi, makan siang, makan malam. Ketika masuk bulan Ramadan, kita makan berapa kali? Munnya tiga kali kada puasa. Pasti dua kali. Satu tasahhara, yang kedua aftara. Nggih, aftara. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu. Aftartu. Tasahhara makan sahur, aftara berbuka puasa. Kita hilang tagadda makan siang karena kita puasa. Berarti asalnya tiga lalu menjadi dua. Nah, jatah makan tang hari itu unjuk ke orang miskin. Itu agama tuh melajari sama itu. Asalnya kan tiga kali makan, datang puasa dua kali, berarti kan ada satu potongan jatah makan. Kamana diunjuk? Jaka ka urang miskin, nyaman babuka puasa baimbai. Agama Islam tuh melajari pemurah. Mudahan hidup jangan pemalar. Urang Banjar, urang pemalar tuh disambat kikir. Setahu ulun ngaran kikir tuh malandapi gergaji. Ada tukang nggak di sini? Banyak. Jadi kikir tuh malandapi gergaji. Mengapa urang pamalar disambat kikir? Coba tiring urang malandapi gergaji. Rut, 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 rut. Nang rapai di lantai itu gergaji kikir. Anu, nang rapai, nang ratiknya tuh nah. Gergaji kikir. Pasti gergaji. Mengapa ger? Karena kikir kada mau rapai. Ngarannya gin kikir. Jadi urang pamalar tuh kaya kikir. Nang rapai itu urang. Munnya duduk di warung si kikir nih dudi-dudi bayar. Mun ada siapa kan datang, nah ini cair nih jar. Hanya urang dirawai. Nah, ini teta. Si kikir nih munnya tulak aruhan, mahaul kah maaruah menyelamat. Si kikir nih kurik api, jadi bawa ruko ditinggal. Ini kada melajari, kada, cuma memadahakan. Contoh kikir, munnya tuntung makan baruku kawan kacak kantung, astagfirullah jar. Jadi jar kawan baruku napa garang, aku ja tabawa kurik tatinggal ruku. Ih marasnya lih jar urang nah ruku. Ah, terima kasih ja. Kena aruhan dintu, dintu pulang kuriknya haja dibawa. Itu contoh kikir, jangan diamalakan. Nya ceramah tuh ada nang kada diamalakan, contoh nang kikir tadi. Nah, dintu. Jadi mudahan hidup ni jangan pamalar. Satahu ulun duit tuh mirip banyu. Al-mal kalma. Harta tuh seperti air. Mengapa ulun memadahkan harta itu seperti air? Ketika kuitan kita bejual banih, bejual tanah, bejual motor atau bejual apa, nggih, lalu banyak duit di tangah penampik, oh, anak baucap, "Abah cair, abah cair, abah cair." Hingus cair jar kuitan. Mengapa urang banyak baduit tu disambat cair? Umpat betakun, cair tu banyu atau duit? Cair tu banyu atau duit? Biasanya banyu. Berarti kan dalil abah cair, artinya banyak, berarti duit itu seperti air. Ada pembakal di sini? Mantan pembakal ada. Pembakal Munir. Nah, iya. Mudahan sehat panjang umur berataan. Amin. Ujar pembakal, kita alhamdulillah ada bantuan desa. Nggih, ada bantuan desa dari pemerintah sekian puluh juta. Cuma ampun maaf, dana pemerintahnya belum, dana pemerintahnya, duitnya belum cair. Pernah mendengar belum cair? Berarti duit itu dasar kaya banyu. Inna a'tainakal kausar. Jadi duit itu, nikmat itu seperti kausar. Jadi munnya kaya talaga Kausar, kaya banyu, mudahan alir, dialirakan. Alirakan ka kuitan, alirakan ka mintuha, alirakan ka dasanak, alirakan ka ipar, alirakan ka kaluarga, alirakan ka jiran, alirakan ka fakir miskin, alirakan ka pesantren, alirakan ka masjid langgar, alirakan ka tampat-tampat sabilillah, tampat-tampat ibadah. Jangan dipalarakan duit. Duit tu jangan ditabat. Nang ditabat tu kan banyu rajin. Inta. Cubaan kita kada bakamih, usus buntu. Inggih. Apalagi nang wajib, nang wajib tu sedikit ja, 1/40. Rub'ul usur, 1/40. Duit sajuta bagi 40. Ayo, lapah bahitung. Apalagi duit urang. Duit saurang laju ja. Sajuta bagi 1/40, 25.000. 25.000 ja jakatnya. Tatinggal 975.000. Banyak nang tatinggal pada nang takaluar. Satahun sakali kan. Ya kalo, kaluarnya kada banyak, kada kaluar lah, mai pamalarnya pang. Pamalarnya pang. Inta nang dikaluarkan tu gin jar Imam Ghazali itu pemurahnya urang awam. Bagi urang ahli tasawuf itu masih pamalar. Karena urang miskin mahadang sadakah satahun sakali, mati kelaparan sawat. Urang hari-hari basadakah. Kan itu bahasanya. Nah, ninta. Jadi mudahan kita jangan pamalar insya Allah. Kita ampun maaf lah, ampun maaf. Duit itu munnya dipalarakan, kada dikaluarakan, nya kaluar saurangan. Nya kaluar saurangan. Apa munnya kaluar saurangan lebih pada 1 per 40, lebih pada 25.000, munnya sajuta, munnya 10 juta, tambah nol sabigi. 250.000. Kalau 100 juta, 2,5 juta. Ya kalau buntang, duit 100 juta, jakatnya 2,5 juta. Ja, ja. Ja tuh murah tuh. Itu gin ada ja nang kada uluran jakat. Nah, nya munnya mau kada dikaluarakan, duitnya kaluar saurangan. Kaya apa kaluar saurangan? Kaapian, kamalingan. Itu kaluar saurangan inya. Iya kalo? Alahan pada nang 25.000 sampai ka tahi cacak gin habis. Dapur-dapur sunyaan. Nah, nitu. Cuma pasan ulun, mun ada urang kaapian, jangan dipadahakan. Nah, kada bejakat tuh jar. Kada bulih suuzan pulang. Itu ja nang ulun sampaikan. Nggih, sudah jam 10. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin, amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi ajmain. Allahumma sallim dinana wa sallim anfusana wa sallim ahlana wa sallim amwalana wa sallim qulubana wa sallim i'tiqadana wa sallim suknana wa sallim biladana, khususan ya Allah Indonesia, minal bala wal waba wa min fitanid dunya wal akhirah, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma tawwil a'marana wa sihat ajsadana wa ahsin a'malana wa nawwir qulubana wa yassir umurana wa yassir arzaqana. Yassir lana ya Allah wa li walidina wa li auladina wa li atba'ina wa li jiranina ziyarah Makkah wal Madinah bi barakati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum na wa minkum taqabbal ya karim.